Late 46 pen muhzia nam nih om in ah, Hezekiah hun lai-in kamsang Isaiah, Isai le Hezekiah in a gelh hi ngelngel ding hi, ci-in ah, Lai Siangtho siam tampi mah in na na gen in ah, a thu tawh zong en khawm leng kituak mahmah. Tua zawh ciangin ah Korah suan le khakte sak ahih ciangin ah, amau pen Israel sunga biakna ah praise and worship ah a na kinakzat pha mahmah. Tuni in i lamakaipa bangin ah thena khawng aw sang pipi a sate innkuante bawng ahih manun ah, Jerusalem ah biakpiakna kizangte sak hi ahih manin, tuate in zong hun khat lai haksatna hun khat na tuak uh ahih manin ah, Isaiah le Hezekiah gelh hi lo zaw in Korahte phuah la hi zaw ding a, leitung pen a beibei ding hi ta hi zongin ah, vantung tokhom pen kip tawntung ding ahih manin ah, tua a ngaihna la uh hi ci-in ah zong a gen a lang nih tuaktuak a na na om maw. Tua hi-in ah ken tuzan ah a nih tuak a hong gen sawm ka hi ve. Tua hi ciang a sawt tu pha mahmah ding na na kithawi vo. Muhzia nam nih om in, a muhzia nih a sut ding. I sukgiap pah ei. I kithuah ding haksa, i khual i kizin ding hamsa ahih manin ah, i kizin sunsun pen sut ngiatngiat mai ding hi a ngei maw. Den ciang Donald Trump vai khawng zong gen ni ei maw. Ka zawlpan Donald Trump i nih vei hong cin kik pen amah zi neih nai lo tawh mekmat kei pong mawk ahih ciangin ah, den ciangin zong Donald Trump vai zong gen ni in ah. Late 46 pen ei a phadiakin ah Roman Catholic ahih kei leh Eastern Orthodox na hih kei leh Late 46 pen na lapi ahi ve. A Catholic le Orthodox na om uh leh, a no simmaw a gen hi lo zaw in ah, a langpan a gen hi lo zaw in ah, nidangin mihon lasak pen nitum gam pawlpi ah na om mel lo. Tua hanga nidang tanglai pawlpi golte, biakinn golte na et uh leh, hia a pangah i dan ah ung dawkkhia khat om ding in ah, tua tungah lasiam, solo a siam mahmahte bek om dingin la sa zel ding uh hi, mihon lasak om lo. Tua pen Martin Luther in ah hi kei, a siamte bekin Pasian phat ding a, mi khat bekin Pasian a phat ding hi kei, i hon mah in la sa ni ci-in ah aman lapi hong phuak in ah, tua a phuah masak penpente lakah khat pen Late 46 bulphuh hong phuak in ah, God our mighty fortress maw, Pasian pen i belh khuampi ahih kei leh kulhpi muanhuai hi ci-in ah hong phuak in ah, tua lai, tua panin ah corporate worship hi dan ah mihon lasak hong kipan in ah, a cil bang pawlkhat in sang zo lo in ah, na na kithat phialphial dek uh hi. Mihon lasak sang zo lo khawng in ah, tulai a khangthak la, khanglui la, tua labu, tua labu lo i cih dan pian khat in amau zong tua lai in ah, pawlkhat in telsiam mahmah maw. In ah, tua lai in amau zong pen mi khat bekin la sak ding hi, a siamte bek sak ding, mipi sak kul lo ci-in na kisel in, a zong mipi sak ding in ah Martin Luther in na na phuak hi. Tua hong phuahna a hangte lakah khat pen pawlpi puahphat hun, Reformation hun hong kipat ciangin ah, Pasian in ah Martin Luther te, Zwingli te, Melanchthon te zang. Ahi zongin ah a langkhat ah pawlpi puahphat ding a deih lo pawlkhat mah in zong kinak langpan lua mahmah in, nainganzi tawh, bang a sipuai tawh kigawm khawm gawp in ah gam sung teng buai gawp ahih man na na kithat phialphial uh ahi ve. Tua bang kim laitak ciangah khat veivei mial lua bang, maban mailam ding om ngiat lo, mailam ding bing bang. Martin Luther le a lawmte, Martin Luther bel a lawm mihau khat in ah kulhpi khat ah khum in ah a kithah ding lam man na kem. A lawm dangte pen kithat mai, hinghal mai, tua bang khawng om ciangin ah a lawmpa Melanchthon kici Lai Siangtho siam mah lunghimawh lua zel in ah, a pat uh pawlpi puahphatna pen a bei ding lau in ah, Martin Luther aw, Luther aw, ei bangci mawk ding, ei bangci mawk ding. I mailam bing lua, bangmah sem thei nawn kei ni, i Pasian nasepna bei inteh, pawlpi puahphat zong puahphat thei kei inteh, en ve mi sisi ta a cih ciangin ah Martin Luther in ah, kong gen ding dang om kei, Late 46 sa ni. Pasian i belh le i thahatna hi, haksat hunin hong huh pahpah hi ci-in ah tua na na sakpih zel e. Tua la saksak uh leh Topa in ah belhtak le muanhuai ahihna lak in ah tuni dong pen Martin Luther movement pen nungta lai in ah tu kum 500, 600 bang pai khin ta in ei teng amau suan le khak teng ki-om hi ei maw. Tua ahih manin ah mailam hun ding na lunghimawh uh leh tulaitak khim khua zing a batte hangin ah a belhtak Pasian na na bel le uh cin Topa in ah hong kem zo lua mahmah ding hi. A German pau in ah, Ein fester Berg ist uns Gott ci uh in ah amau. German te bel a pau ciang pau phetphet mai uh in ah, Pasian pen i kulhpi muanhuai hi. Hih lai-a Pasian i belh le i thahatna a cih pen bel cih kammal sut masa ni in ah, bel a cih ciangin ah kiselna ci ding maw, kibuksimna cih kammal na zang ahi ve. Late phuakpa pen in ah Pasian pen i hiding place maw. Neu lai-a, a nau tulai naupangte bel bawngnawi vui zong duh nawn kei mai ve aw. Kei dan a bawngnawi vui gu kha ngei teng khutung lik pak dih bawng. Tawh om uh ei. Tulai naupangten cikhum khawng zong guk dingin mu nawn kei mai ve uh maw. Ei neu lai-a lawmte tawh bawngnawi vui khawng sangin a puasimin liak kei. Sensang lota bawngnawi vui zong a kiduh zo nawn lo dan hi na. i va kibuk theihna mun, a lauhuai om ahih manin ah, a liphaphuai thu om ahih manin ah i va kisel theihna mun, tua kammal zang hi ve aw. Pasian pen a lauhuai mahmah kawmkal ah i kibuk theihna mun. Bang thu piang hiam cih leh Israel ah Assyria kumpite hong khang in ah, Sennacherib kicipa hong khang in ah, aman leitung bup la nuam ahih ciang a, Egypt gam, tua lai-a gam hat dang khat Egypt gam a la nuam hi in ah, Egypt gam a lak ding ciang a lampi a totkhak khempeuh mai to hi mai. Jonah in ah thu a va puakna Nineveh khuapite pen Assyria khuapi hi. Assyria-te pen a liphaphuai zia uh pen khua khat peuhpeuh a lak uh ciangin, a cisek huai phial zongin hong gen mai ning in ah, zammawh a bat phial hangin zong pasal ahih leh khat veivei a zammawh khong uh tansak uh ahi ve. A cisek huai dan uh. Tua zawh ciangin ah galkap pasal ahih leh a zo leh a lu tan dingin a zite uh tawisak dingin a tate tawh sila dingah a kaih ciang uh a lu tawi belbel ding uh ahi ve. Tua zah a liphaphuai uh Assyria-te pen. Tuate kiangah piangthakna thu gen ding pen Jonah ut bek suai lo ahi ve. Lehtai veuveu bek. A mawhsakna om uh leh no zong pawlkhat hi leh pai kei lo ning. Ka nainganzi muh dan kibang kei a ci nuam zong om kha ding maw. Tua dan pian hi amau a zong. Jonah a pen. Tua Assyria-te kumpipa galhang. Mai to ziahziah, Israel gam la to, Judah-te gam tuamtuam la to ziahziah khin ta. Jerusalem bek lak lo om ta. Liphaphuai lua hi mai. Pasalte lu kitan ding, galkapte lu kitan ding, a zite hong tawi ding. Tua pen kumpi Hezekiah um cih uh hi ta, Jerusalem pen. Kumpi Hezekiah kiangah laikhak in ah Sennacherib in ah, namdangte zong ka zo uh hi, a pasiante hong huh lo hi. Nang zong na Pasian hong huh lo ding hi, na kamsangte khemsa in om kei in. Kei kiang hong kipiakhia lel in kong thah mai in ci. Kumpite a lian 2na sung na sim le uh cin, 18, 19 kim khawng. Tua ciang a kumpi Hezekiah, tua laitak Isai kamsang hi in ah, Isai kiangah kamsangpa kiang a tai ma nangawn a tua laikhak la in ah, biakinnpi a pai in ah, a laikhak pen lei a koih in ah, Pasian aw, nang na mu hi. Nang na mu hi, Pasian aw, hih ka haksatna. Nang na nong sep kei leh hih Assyria-te kumpipan ko hong lamang ding, hong thatmang ding hi ta a. Tua bek hi loin nang na min dai ding ahih manin Pasian aw, nang Pasian, minam dang teng Pasian sang thupi zaw na hihna hong lak inla, Topa hong kem in ci a thu hong ngen hi ve aw. Tua ciang bang thu piang a leh, Lai Siangtho a sim zelzel i om leh hong pusuak zel ning ei maw, den ciang Sia Muang in a khami lo hong sak a leh. Tua bangah kumpipa kiniamkhiat a, a puante suah a, a haksatna laidal Pasian kiang hong ap ciang a, zankim lai-a vantung mite va pai in ah, Assyria galkapte 185000 zan khat a vatlum. Tua zawh ciang Assyria kumpite kilehkik. Tua pen i Lai Siangtho bek a om na sak uh leh tanglai tangthu tamai a zong om e. Tun England ah museum a pai le uh cin, Sennacherib in ah Jerusalem a lak loh thu pen amau mipilte in tua lai a gelh pen tuni dong et theih ding a om lai. Bek lo in ah Sennacherib inn lam a ciah ciang a tapa in na that hi lai ei. Pasian langpan khak ding khong a lauhuai dan. Tua hanga Pasian in hih zah a lauhuaite lak pan kem ahih manin Hezekiah in ah Pasian i belh hi hong ci hi ci uh ei ve. Tua mana Hezekiah phuah hi, Isai tawh a phuah hi, i belh Pasian. Bang lampang a bel ding ei Malaysia Zomite a dingin? Khatna, i gam pen, denin zong siate kiang gen ing in ah, ka gen tam, ka gen kei tam, pawlkhat a lungkiat luat ding lau ing ci ka hi ve. Nong telkhial lo ding uh a Donald Trump mudah hi lo. Ahi zongin ah America Donald Trump hong cing maw. Tulai pen nainganzi ah bang thu om hiam cih leh, ei tualsung nainganzi hi lo in ah ka gen pen leitung bup geopolitical nainganzi ah globalism le nationalism ci in ah, globalism cih ciang leitung bup unau khat hi hang. I gamgite zong kihon a, a haksa zawte pen ei kiang hong pai a, khat le khat i kihuh ding hi ci e maw. Tua zawh ciang nationalism ci in ah hi masa kei, midangte ci masa kei ni, ei inn tual pen ei teng mah hau phot, ei teng lawhcing phot in, tua zawh ciang i hoih mahmah ciang gamdangte huh pan ni cih pen tulai kinak lai mahmah uh ei ve. Tua hi ciang a tun Europe bang pen pemta khak ta uh ei ve, Poland khawng ah pemta deih nawn lo. Australia bang zong tu laitak a kumpite in pemta deih in, ahi hang a mai kum maw, mai kum sawn hiam kitelna hong om leh a langlamte in pen a lom a pemta lut pen deih nawn dek suai lo. Pemta teng hang a inn mun teng man tam hi. Hih inn teng mantam hi, gal le sa pen khuasung bit nawn lo hi, pemta teng hang a ci-in ah, pemta deih lo a sandah piah pai om in, tuate lak a pemtate zong kihel hi lai. Amau tung khit ta i cia lungdam lua. Midang khual nawn lo. A sungah om in ah en leng a gen uh pen man veve le kilawm zel e khat veve. Melbourne bangah crime rate a ki-et ciang, mi a that tam penpen khawng a ki-et ciangin ah a tangpi pemta kila teng khawng mah pen tualthat mun mahmah khawng na na hi leuleu zel. Amau pen Mangkangte pen bit lua kisa, dai nangawn a lam lote i ciang vua. Lungmuang lua kisa a, pemta teng hang a dai hong koih uh kul ta maw. Gate lianpipi hong koih uh kul ta i ciang a, siang gen leng hong la ngah, pawlkhat in hong ngai ngeungau khol lo mai uh ahi ve. Bek lo a khat vei bang ka kikhop nading uh biakinn hong lem pak lo ahi ciang a, biakinn khat a sap ding a ka va hopih leh, no bang mi hong ci-in ah, Burmese community ka cih leh hong deih lo ziau e. Kei zong thangpai sim bang hang hi peuhmah hiam ci a, a senior pastor pau direct a ka hopih leh, khat vei, Kawlgam tual suak a minam gen kei ning. Ei bel hi lo, cih ciang hong gen ni. Kawlgam tual suak minam khat in ah a biakinn uh na zang in ah na kilai uh. Pawi a na zang uh na kilai uh na, a glass khawng uh na tamsak uh ahi ciang a, lawmten Kawlgam mi ahih nak leh biakinn nangawn zangsak nuam nawn lo hi ziau ta. Tua zah khat in America zong tun Republican te election tun Donald Trump hong cin ma in ah, a thugen uh ngai leng, thuman lo a pemtang lutte hawl kik ding, gamgi khak ding cih pen nak gen mahmah uh e. Tua hi ciang a Donald Trump cin bel etdan khat in en leng lungdam huai mahmah. Ahi zongin ah i vangsiat leh etdan khat in en leng ei a ding a Malaysia nutsiat theih lohna zong hi thei. Ahi zongin ah tuni in ah kong gen nop pen, Donald Trump Pasian hi lo a, Aussie kumpite Pasian hi lo a, leitung vantung a khut a tawi pen a nungta Pasian ahih manin ah tua na neih nak leh Pasian nang a ding kong a hon nop leh a hon thei lo om lo ding e maw. Vantung leitung a bawl Pasian tawh na kicimat a, na kizop a, Jesu hangin piangthak a hotkhiat mi na hih leh, gamgi a kihong kei phial zongin America le Australia te zahzah a thupha sang a nuamsa Malaysia hong bawl thei Pasian hi veve. Shadrach, Meshach, Abednego te bangin a zenzen in Pasian in hong hotkhiat kei leh zong, ama dingin thuak veve nung, lungdam veve nung a ci ngam dingin tuzan in hong to nuam ing ei Topa ding. Tua dingin i lungtang i thawi kholh kul ai maw? Tua hang a Late phuakpa bangin ah Assyria kumpi lauhuai mahmah pai laitak, ka belh Pasian aw, nang ka haksatna na thei hi ci. Pasian kiang tuni na haksatna na lui ek dih. A kua kuang thei keng na lui ek dih. Topan hong puaksak leh zangtuam mahmah hi. Ding. Piangthak kisa hi leh kisit leng ahi ve. Bangci nuam ding. Ai hang lah tuk them thum den. A tuk loh sunsun ciang la makai nuam ci bang om te pia. A tuk loh sunsun ciang makai, a makai loh ciang tuk. Tuate pawl nawngkai pha mahmah hi maw? Thugen ding a kiseh kei leh kikhawm lo cih khawng zong om ahi maw, mi pawlkhat thupi pha mahmah. Malaysia om a, a tuktukna mu leh hehpihna tawh Jude Lai Siangtho nong phen pak uh dia. Pawlkhat in Jude zong kiphen ngei mel lo, ka tapa min ka lakna hi ei. Ei Lai Siangtho sung pan mah ka lak ahi maw? Jude pen Mangmuhna ma lian a na om inteh. Jude 24. Jude 24na. Zak nop si e aw, Lai Siangtho na phen siausiau. A ging ka zak loh zong sawt lua. Ko kiangah Lai Siangtho phen ni cih ciang a iPad tek uh la khia uh ahih ciangah a laidal ging bek zong zak nop ei. Jude 24 i simkhawm dia. Amah minthanna mai-ah paubanna om het loin lungdam takin a hong paipih theihna dingin note na pukkhakna ding panun a hong kem khat bek ahi. Eite a hong hon Pasian in tuma tu laitak le a tawntungin minthanna, vangliatna, ukzawhna le aana nei tawntung ta hen. Amen. Isaiah tua pen na tukkhak, na pukkhakna ding panun a hong kem Pasian in ci ve aw. A tuktuk na om uh leh hehpih takin tua Lai Siangtho na na ngai vo. Pasian in hong kem ahih leh tuktuk lo ding hi ci. A tuktuk na hih leh Pasian beel nai lo cina, Pasian in hong kem lo hi kha ding ahih manin, piangthak lo zong hi kha thei na hih manin, tuzanin na na ki-en pha thak dia hehpihna tawh. Vantung i tun dong i puk loh nadingin a hong kem Pasian ci zen hi ve aw. Thanem hun om mah e, i pianthak khit. Khat veivei i tai nop het loh hun om mah e. Nasep khawng hong senpi lo a, i nu khawng in zingsang pan zu hong dawnsan a, i sanggamte khawng in a, ei zong a duh lo hi lo, number 4 in kikapsansan a, i om laitak khawng khat veivei ei zong a duh lo hong sa in a hi uh maw i cih nop hun om e, i thanem hun om e. Ahi zongin ah Pasian belte maw, Topa in ah hong kemin thahatna hong pia veve hi ve aw. Topa in i tuk loh nadingin hong kem veve. Ka lawmte pawlkhat in bang lamdang sa. Tuni-in zong Grace Sian kiangah ka gen a, nai 3 sung khawng hopih ahih manin ah, ka holim in ah, ka dam sungah ka kisik penpente lakah pawlkhat ci-in ah, tua bang na muh leh na om loh nading un hong gen mai hi ngei aw. Suakta takin ah, kei personal matter zong hong gen ziahziah mai hi ngei. Leitung kinawh lua ahih manin ah, cik hun ciang kimu kik ding cih zong kigen thei lo ahih manin ah, deihsakna tawh hong kigen hi mai ta. Ka dam sung ka kisik penpente lakah khat pen, ka lawmte pawlkhat tua OD overdose a si khin pawlkhat pen, kei tawh na kithuah kei kha le uh kham thei ahi ngei uh tam aw khawng ka ci om e. Ka vakna tua ni nung zui sese kha kei le uh amau ciam kha ngei lo mai, sin kha ngei lo mai thei a, mi hoih suak mai thei hi a. Tun kei hangin a hoih zo nawn lo a si uh ahi tam aw khawng ka cih hun ngeungau khawng om zel e. Tun tawntung nopsak lohna gam a om ding maw amau, kei hang ahi tam aw ci a, kei le kei ka kimawhsak hun ka lawm pawlkhat om e. Mi tuk nadingah a gamtata pawlkhat na om uh leh nuam het kei, hehpihna tawh no hangin midang na na tuk nawn kei hen maw. Nuam het lo takpi hi. Ei Pasian hong hehpih in hotkhiatna kingah, ahi hang i lawmte ei hangah nidangah a dawn ngei lo hong dawn kisin khawng, a kisin masak ding pen ah ei a lei khawng a pankhak khawng maw, vangsiat huai dan. Kawlgam pana gina mahmah hong pai khawng nang hong bel in ah, nang hanga gina loh sin khawng, mawhna sin khawng, vangsiat huai dan. Ahi zongin ah tua bang kawmkal ah zong a Lai Siangtho pan simsuk leng, tua ahih ciangin leitung kikhinin mualte tuipi sungah kidenna zongin, tuite ging zuahzuah in phuan zuahzuah a, hih ginna hangin mual liante ling zongin i lau kei ding hi. Sangpenpa tenna khua siangtho Pasian khuapi a lungdamsak gun khat a om hi. Amah laizangah Pasian om a, amah kiling kei ding hi. Pasian in phalvak tungin amah a huh ding hi. Minamte lungkham uh a, kumpi gamtang gamte kiling a, amah aw gingkhiasak a, leitung kicimkawp hi. Vanglian Topa eite tawh hong omkhawm a, Jacob Pasian eimah belh ahi hi. Hih lai-a guntui a cih pen na telsiam uh hia? Khuapi sungah guntui a cih pen, dena ka gen Sennacherib in ah Jerusalem a va um cih ma, Hezekiah in Assyria-te hong pai ding cih thei ahih ciangah, Gidon luipi pen aman a sak lamah na na dang in ah, leinuai a paisakin Jerusalem a lut pheisak ahi ve. Tuni dong Jerusalem a pai le uh cin, leinuai ah tua gun pen a kilak lutna Jerusalem a lut dingah om lai e. Hezekiah tui luanna mun, Hezekiah tunnel kici ding ahi ve. Min um cih leh zong ngasa le tui kham dinga aman a mipite na na bawl khin e. A galten a muh loh Jerusalem a um cih lai uh a, gilkial a silum ding a sak laitak uh a, aw, Pasian in Hezekiah idea na na pia khin in ah, idea pia khin ta ahih ciang aman guntui Jerusalem sungah na lutsakin amau hatna na nei veve. Ei piangthakte maw, dawimangpa in a theih loh, piangthak lote in a theih loh maw, mihing in a muh theih loh i sungtawnah Kha Siangtho guntui hong kuaksak hi leh ciang kituk lo ahi ve. Tua na nei ta uh hia no? Hong thahatsak Kha Siangtho na nei ta uh hia? I kim a pam a tuk zong a, ei hong paitangsak thei tua Kha Siangtho na nei ta uh hia? Hih khat hong gen lai ni ei, ka lawmte, hun khat lai-a piangthak ding ka kipatpihte tun Pasian thu a tai nawn lo a, kei bang hang a tai lai cih zan khat ngaihsun kha dihdih ka hi ve. Ka zi zong khat veivei hehpih ka hi ve, kei khat veivei thu nak ngaihsun theih lua in ah. Lupna tungah lum. Ka zi a lum khin pen thong. Thong in ah. Na lum, na ihmu ta hia ci. Ihmu lo lang ci ngam lian lo ci. Ihmu lian lo ci. Sianu in ah. Tua cih ciang, na khangualte bangzah si ta ci ka hi ve. Bang e hong ci ve. Na neu lawmte bangzah si ta ci. Nuam hong sa iau lo. Ka lungsim ah ka simsim leh, ka neu lawmte 11 khawng si ta. Ka neu lawm teng sangah ka lawm zaw, ka pianpih ka u kei tung lian ah pen hong nusia khin ta. Ka ginat lohpih teng. Ka zi kiangah, bang hanga kei tuk kik lo? Bang hanga number 4 kum tampi ahih khin khat tuk kik lo ka hi tam? Bang hang kum 13 val Pasian hong ngawlsak khin ahi tam? Bang hang kei gualzo lai ka hi tam? Bang hang ka lawmte tuk kik, kei tuk kik lo? Ken thei lo, lamdang lua, Kha Siangtho om kei leh bel tuk kik khin ning ci sansan e zan ah. Sianun, i theihsa hi ve leh, bang hang phong sese na ci zama lai. Kei le kap dek, Pasian in zan kim lai-a a hoihna tawh ka lungtang hong zel kik ahih cianga, ken kong kep man hi kei le tuk ding na hi hong ci e Pasian in. Pasian na bel ding uh man hong kem dingin maw, hong kep ciang hatna hong pia hi ve aw. Mihing in a gen theih loh hatna hong pia hi ve aw. Tua na na bel sin ding uh, tua Jesu hi ve aw kong zuakzuak. Khamtheih sute ding khamtheih sang Jesu tawh kithuah nuam zaw cih bel amah hong khan ngam ing in a. No tu, no buaipih a tuamtuamte bel dam in a sem in hong gen kha in cin khawng ci mawkmawk nin. Kei a pen bek mah gen thei kha hi siang. I Topa mah belhtak a i thahatna hi. Aman i sungah guntui khat hong luangsak a, kim le pamten zong telsiam lo. Ei a tuk ding khawng hong lamet laitak uh. Pawlkhat bangin i tuk kik ding ngaklah lua. Facebook khawng suah nuam lo ta. Pang, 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 pang. A hang ei i sih dong tuk lo ding. Bang hang, ei hat man maw? Hi lo. Kua hat man? I belh Pasian hat ahih cianga. Aman hong kem ding, ei kep zawh, i kikep zawh man maw? Hi lo. Amah citak hong tavuan ding a cih leh aman hong tavuan ding ahih man ahi. Maw? Theology a kigen ciang ganhing theology khawng ci-in a, Lai Siangtho siamten zong cim thei lua uh hinte, ngaihsut ding dang thei lo hinte. Ganhing theology khawng omsak, a hoih pipi khawng omsak un. Zawng nu ta banga, zawng in a nu a let banga na let le bel gim nite, khatvei ciang khah kha nite khawng ci un a. Ahi zongin zawh ngeu bangin Pasian kipetsakin kikaisak langlang lecin kip bek inte cin ken. Amen. Topa aw, hong kikemsak ing ei, nang hong kem aw. Ka tuk le nang min sia ding, ka tuk kei le nang min pha ding, nang hong kem aw ka ci. Tuni dong Topa in hong kem hi lo. Pasian na na kikemsak sin ding uh, i belhpa muanhuai hi. Hih hong gen ning ei, Aussie khawng maw, nuntak nuam mah, uplasi om kei mah. A thadahte zong kumpi in kem mah. Ei mi pawlkhat bang khuapi hoih mahmah khawng a pan a piangkhia. Bangci, bang hang khuapi nusia i cih leh, nasep kul lo a tua lamah inn mun kilei thei ci ei ciangah pai hehe lel uh e. Ahi zong maw, Pasian a nei lo Zomi innkuan Australia khawngah lungkim thei mahmah lo. A pasal tungah lungkim thei lo, a zi tungah lungkim thei lo, a tate tungah lungkim thei lo, leitung nuamsa mahmah lo a gui awk zong Australia le America zong om veve. Hell pai khak ding loh mana gui awk ngam lo ahih hangah leitungah hell a tuan khin innkuan nuam lo zong a dila Zomite om veve. Uplasi om loh hang leitung hi lai man Pasian i neih kei leh haksatna in hong zo veve. Tua Pasian na na nei un aw, koi gam koi gam a om leng zong maw, vantung nopna hi leitung a man hong ciamsak khin thei hi. Guai sawt na sa lo ta uh hia? Kei hong mawk ciakciak kha leng na ciah kik nading uh a gamla lo tam. Tuzan na ciah kik uh ciang kuamah kiman lo dingin Topan thupha hong pia hen aw. Tua thupha hong paihpak ning. Na. Hih lai-ah khat na ciapteh ding uh a kisai kei zong na na gelhkhiat nop uh leh, ei Lai Siangtho hong gen, Mang Lai Siangtho khawng na sim uh leh, tang 1 pan tang 3na khit ciang Selah kicihna om ding ahi ve, na zang hi uh hia tua? Selah. Tua zawh ciang 4na pan 7na khit ciang Selah cihna na om leuleu ding. Tua in a gen nop pen maw, dai phot inla, tua la kisa teng ngaihsun phot a ci ahi ve. Selah pen pause. Tua khit ciang zom zel uh e. Maw. Sagihna khit zong Selah om. Ahi hang sagihna ka lungdam mahmah pen, vanglian Topa eite tawh hong omkhawm a, Jacob Pasian eimah belh ahi hi cin. Hih lai-ah a belh kammal pen Hebru pau hong kibang nawn lo, en belh cih tawh ka kilet in a. A khat pen va kibu, Pasian kiang buk va kibu, hotkhiatna ding le leitung zawhna ding Pasian kiangah va kibuk ciang Pasian in hatna pia in leitung zosak bek hi lo in a, hih lai-ah a gelh Jacob Pasian eimah belh a cihna munah hong gen pen hai thi nawn loin hong domsang cih kammal hong zang ta hi ve aw. Pasian kiang va kibu ka hih man, aman hatna hong pia in, vanglian Pasian in a, Jacob Pasian in hong domsang cih kammal na zang hi. Sia Pum Khua Thang la hong domsang cih na sa ngei uh hia? Nunga hong pai lai-ah Aussie ko kikawi in kap kai ve aw. Ka gentheih lai uh kithei lua kai ciang aw. Hih lai-ah hong kimusak Pasian sia ko kikawi in kap e. Imphal ah cialpi a thu ka gen tawh pa lamakai pen Sia Pum Khua Thang hi. En kei speaker hi na man lamakai hi na. Hih lai-a gen pen Pasian na bel inla, amah na thahatna hi leh Jacob Pasian hong domto ding. Kammal khat hong behlap lai pak ning ei. Jacob Pasian a cih sese ka lungdam dan. Abraham Pasian a cih ciang khat vei kei kisuang kai ve. Abraham pen kician luai ciang a. Maw. Abraham Pasian, Isaac Pasian, khaw ci ciang, Isaac pen a nu le pa thu mang lo ngaungau ahi ciang a. Ei pawlkhat bang lo a zi ding nangawn a nu le pa zongsak e aman. Ei a pen ngai lo kia ding hi, ken zong na veng. Aman a nu a pa zongsak ngeungeu e. No deih bangbang. Ang Jacob Pasian a cih ciang kei lungdam mahmah se. Bang hiam cih leh Jacob pen ei a tamzaw tawh kibang mai. Ngian zong nei in maw, siang gen suk pah lel ni Jacob in ah. Midang teng khem zo in a nawngkai mahmah, amah tawh, amah sang ngian hat zaw sung va nei khai ciang a, a piahtana pen hong nasia mahmah ta. Zani tak a, na nuih nading gen leng hong kihel kha lote a dingin ah, Job, Satan in a Job innkuanpih teng that in a zi hawi se. Bang ding a hawi tam thei lo. Hih nu pen Job khalam a thanem nadingin a sih sang a nuntak mah thupi zaw hi zong ci mai thei maw. Jacob pen mi zulh tak ahi ve thumna. Mi hi themthum, mi hi lemlum e. Ahi zonga a nungta Pasian tawh hun hong zat khop ciang a mawhna hong pulak a, a pa khem banga kei ka min Esau hi a cih lai-a khem thei nawn lo a, kei ka min Jacob hi, zuau phuakpa hi hong cih ciang Pasian a nuntakna khel in a thupha ngah a suahsak maw. Ka nuntak lui ka et ciang lak ding mahmah thei lo ka hi ve. Ka nuntak lui ka et ciang lak dinga ka ngaihsut om sunsun pen ka pianthak cila ka samsau niapnuap pen na zuakin a cancer neite na pia kha leng cih khong bek hi ka ngaihsut. Tua lo mahmah lak ding thei lo. Tua lai i samsau ahi cianga ei zong hun khat lai metal khong na uk dep ei cianga, kua tu inn tung lamate tan a i kiko siam lala lo hang, Dream Theater te la khong na sak sawm ce ca ngei dep. Ai hang tung zo lo a kiu ci suk zel na. Ena Jacob zong a hun masa teng en leng lak ding mahmah om lo. Ahi zong a Pasian tawh hong kisuk tuah ciang lak ding viviang dim bangin ah hih lai-a gen pen Jacob Pasian hong domto ci hi. Domtoh na ut uh hia? Domtoh na ut uh hia? Ut maw? Pasian na na bel inla amah na thahat nai leh aman hong domto ding hi. Hih zawhna lamah pai ta ni in ah, giatna dingin hong pai un, Topa sepna hong mu un. Leitung khempeuh gamkhing a suaksak khitna hong en un. Amah in leimong dongah gal beisak hi. Amah in thalpi kuaitanin teipi susia a, lengte mei tawh a haltum hi. Om hithiat unla Pasian ka hihna thei un. Minamte lakah keimah hong kisangsak a, leitung khempeuh ah ka min hong kithangsak hi, a ci hi. Vanglian Topa eite tawh hong omkhawm a, Jacob Pasian eimah belh ahi. Malaysia te na buai mahmah uh a, zong na nuntak uh kinawh ka sa. Nasem a pai tung, tomcik i mu kuan kik mate. Kinawh mahmah. Ahi zongin ah tua a kinawh mahmah nuntak kawmkal ah om hithiat a Pasian a dinga na thawh phet uh ciang hun pia ngam na om ngeingei uh leh, tam zong ci ngam keng, ni khat a nai lang sung Pasian a ding hun pia ngam na om ngeingei uh leh, Malaysia Zomi dang teng sang a tuamin Pasian hong lamto pelmawh in teh. Hang hun na piak ngam kei uh leh bel na awlmawh loh, hun na neih loh, Pasian in zong nang a dingin hun a neih kei leh bel suplawh kha ni teh. A zong hih Lai Siangtho in om hithiat unla Pasian ka hihna thei un ci. A gen nop taktak maw? Kei tawh hong kikhawl phot hithiat lecin kei hong kisaw ning ei a ci. Pasian in ah kisaw ci, ka Kawlpau ban hong thoh pak ning ei. Kei tawh hong kithuah hithiat inla, kei sungah lungmuang hithiat lecin kei nang tungtawnin hong kicawng hia ning a ci ve Pasian in. A kician ta hia tun? A kitel hia? Kei nang tungah hong kibat ning in ah, nang tungah om ka hih manin ka vangliatna nang sung pan langkhia ning in, minam na kim na pam a teng tua pa Pasian thupha pia tuam si inteh, ci inteh a ci ve hi lai-ah. Tua bang i ut tam? Tua bang i ut leh Pasian i belh ding a kisam phapha hi hang. Denin ah kong gen pen, hih pen muhzia khatna hi in ah, muhzia nihna na lungkham kei un maw, minit 5 sungin hong zawh sawm ning ei. Ko tu laisiate pen a tawp nading ngana cih hong om thei ciang hong hanciam teta ning ei. Muhzia nihna pen in, aw, Hezekiah phuah ding a bat hang hi kei, Korah te innkuan, amau lasiamte innkuan phuah hi, amau a kibawlsiat lai-in leitung nuamsa nawn lo lua uh ahih manin ah vantung a ngaihna un a phuah uh hi. Leitung Jerusalem pen khatvei hong sia veve a, Jerusalem a sia zongin vantung Jerusalem sia ngei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh sia sangpianpa tianna khua siangtho Pasian khuapi a lungdamsak gun khat om a ci a, tua pen tanglai Eden bang a genna hi a, vantung hi ci-in a gen om e. Jonathan Edwards in zong tua bang a na na gen in ah, ahi hang Jonathan Edwards in a genna hih Late 46 tua bang a na sim leh na theih theih ding thu khat om hi ci. Khatna dingin ah leitung pen i tengdetna ding hi lo a, huihpite tuipite hong nung ding a, leitungah na citizenship pen bei thei ding a, gammi na hihna leitungah bei ding a, ahi zong vantung gam luah na hih leh vantung gammi na hihna bei ngei lo ding a, Pasian a belte Pasian hong kem den ding hi ci maw. Tua teng pan aman bang hong gen suk lai hiam cih leh, ei Pasian belte i hamphat dan, midang tawh i kibat loh dan ci-in ah thu thum. Khatna dingin ah Pasian nei piangthak na hih leh, piangthak lo na hih leh tua ka gen ding limtak na ngai inla hong to hi pai ngei. Tua kong gen ding teng sang nang a a nop tuak zawk leh hong gen sin dih, nang a lamah kong kihei nuam tam. Ahi zong ko a a nop tuak zawk leh hong sam hi ung ei aw. Ko lamah hong pai in ci dan a, nainganzi bel hi kei, ahi hang hong pa aw ko lamah, ahi hang limtak na na ngaihsak aw tua pen hi to ni ei, kua a nop tuak zaw hiam? Khatna, piangthakte a dingin ah, Pasian a belte a dingin ah, bang zahta in hih leitung a haksa, America i pai thei kei a, Aussie i pai thei kei a, Malaysia i om den a, Kawlgam hong kipuak kik zongin, bang zahta in hih leitung a haksa zongin, piangthakte a dingin ah a haksa penpen nangawn Pasian a hoih lamah hei veve ding. Rome a lian 8, a neu 28na. Hadrian Wall kici pa na thei ngei uh hia? Philippite, Filipinote. Philippians, Philippians season. Nak Lai Siangtho vai si ngei uh. Hong kham i vat si ngei le. Filipinote khua maw? Philippines maw? Philippines ah siavuan khat om e, Hadrian Wall kici. Melhoih luai mai, kei tawh bang kisutna ciang om pian sim. Siam nuih e, na nuih kei leng maisak bo. Ina, a tha cing pi 6 hia le pi 6 le letmat 1 hiam khat hi na. Kei pi 5 le letmat 10 hi na, amah pi 6 ai ciang hi tan khawng hi khat hi. Tan khawng hi ding ina, sang ngiang wang el de maw. Ina, siavuan hi, tua zawh ciang ina, movie menta zong hi ei. Menta ka cih ciang actor ka cih na aw, ka zawlpan theih kei khak leh. Ina, menta zong hi ina, siavuan zong hi. Minthang lua hi mai. Ahi hanga amah, numei pawlkhat tawh thangtat ina. A ut bangbanga om in, thangtat bek hi lo, a thanghuai mahmah gamta. A lumkhawm bek hi lo, a ut bang a video kizaih. Numei tuamtuam tawh. Party dana a inn sung ahi gawp zel. Tua pen a video zaih teng a laptop a koih ahi ve. Saudi Arabia pana, sorry, Dubai pana hackers, mi computer te a gal pana a hoih thei khat ina. Sum million tua zah nong piak kei leh na computer sunga video hoih lo teng khah khen ing ci. Lawmpan tua zah nei keng ci kha lai zang, lawmten video khat pheu khahkhia. A khahkhiat leh Philippines a mi khempeuh kumpi tengin muta, mudah lua kisa. Siavuan a sep theihna lakkhiatsak. Court ah a kihek laitak uh, zumkong a kihek laitak uh bang, hih dana a tut laitak khat va pai in a lutung a tui va buak. Meh thuk a mai a deng, a paikhiat ciang khat in aktui tawh na deng. Simmawh lua, the most hatred man, Philippines a kimudah penpen hi. Aman zong haksa sa lo, nuntak nuam sa lo. Kithah sawm in zatui tampi nei in a kithah sawm le si zo lo. Mi pawlkhat pen mau le mau kithat nuam mahmah in la si thei ngiat lo khong zong om leh bung hi. A lamdang dan. Khat ka theih ngei khat bang, amah le amah kithah sawm in lei lak a tem koih in a kitawm suk leh a tem kiu ci in a kawi suk in a si lo ai cia na sa lo in si ngam nawn lo. Kician bilbel bang lak amah amah zong. Tua pen si lo. Hong si lo, hong dam cianga maizum lua mi lakah zong kihel ngam nawn lo. Siavuan hihna license teng zong kilaksak khit. Ni khat Ravi Zacharias kici Philippines a thugen a evangelist khat, mipil khat va pai. Thu va gen leh Pasian thu va ngai in a tom a gen in hong piangthak. Hong pianthak cianga Pasian a nuntakna nak khel lua in a. Aman a gamtat khelhpihte kiang zong maisak thum, mipi kiang zong maisak thum. Nidang a the most hatred man in Philippines cia tadena kisuah, Philippines a kimudah penpen pa cia kisuah pen. Hong pianthak ciang Pasian a nuntakna khel lua cianga siavuan ahihna license kumpiten pia kik. License a pia kik bek hi lo in a tuma kum 3 lai-a Philippines a kizep siam penpen khatna la lai. Aman bang a tecik panna bang gen hiam cih leh, Pasian in tua video ka kizah in a ka maizum mahmah, ka nuntakna ka tuah khak teng lakah a hoih lo penpen nangawn a hoih lamah hong heisak in, tun mipi in bel a theih loh ahih hang mi minthang tampi mawhna a sim tham a a bawlte, amau le amau kithat nuamte kei kiang hong pai in a, kum 2 ka pianthak sung bekbek in zong kei hangin mi 100 val piangthak a Jesu khephung tun lawh hi ci. Tuzan hih lai-ah hong paite piangthak na hih leh maw, lampam sik khial kha mah nite, ahi zongin Pasian na bel dih, i ginat lohna pen zong Topan a hoih lamah hei zen hi ve aw. I ginat lohna penpen bang mawhna, bang mawhna phamawh kei, a hoih lamah hei zen hi ve aw. Kong pai masak ni-in zong gen ing, tualthat pa mate. A tanu kap pen na thei lai uh hia? Ka pa sihna mawkna suah lo. A hoih lo pen zong Topan piangthakte din a hoih pen a hei ding khatna. Nihna, piangthakte i neih leitung sang a manpha zaw thu hoihte kisuh thei lo. Kei Australia permanent residence ka hihna pen Australia kumpi in hong suh thei. Citizen hi leng zong hong suh thei. Mekhia lo ding hong bawl thei. Ahi zong Pasian kiang pan thuhoih i ngah, hotkhiatna, tatkhiatna, vantung khua luanua, tua Kha Siangtho ompihna a nuam ngaungau, number 4 sang a nuam zaw pen bangmah in hong suh thei lo ahi ve. Piangthakten tua nei kai ve vua. No na nei uh tam? Hong kisuh thei lo. A sia pen la a hoih a kihei, a hoih i neihte la hong kisuh thei lo. A thumna dingin ah, a hoih penpen la ka maingat uh hi si. Leitung khempeuh sang a nuam zaw, Tua Kha Siangtho in hong kithuahpihna zong a tawntung a om den lo. I sungah bel teng den mai hang kiphawk den lo. Ahi zong vantung tung leng, aw, Pasian tawh nuam lua ta ding. Piangthak mite hong ngai dih uh. I thanemna nengneng khawngin Pasian tawh i kithuahna khat veivei nawngkaisak mawte. Worship khawng zong nuam lo thei mawte khat veivei. Johnny Tada kici nu pen a khel bai hi na. Ken zong ta nei ka cih te pawl telsiam mahmah tai ngei. A nei lo ten bel telsiam nai kei un teh. Semte khawng maw, tangvalte khawngin ngai thei lo pian dak to pau e. Papi ten bel kitel mahmah ta. Joni Eareckson Tada pen a khel bai bek lo in a, a ngong nuaisiah a zaw hi in a, aman a kam tawh lim suai thei e. Tua tawh mah teci pang kawikawi, thu a gen kawikawi hi, a kisawn kawikawi. Tua nu kiangah, vantung na tun ciang bang na ngaklah penpen a ci a, ni tadente khat in hopih ahi ve, aman pen ka khel bai nawn lo ding, ka khutte zang thei ta, Pasian ka phat ding ngaklah a cih ding lamen e. A taden suah nuam lua. A hiang tua nun bang gen hiam cih leh, vantung ka tun ciang mawhna kici peuhmah nei nawn lo ding, Pasian tawh kei kikal mawhna in hong hal nawn lo ding, ciang nuam lo ding ngaklah ing na ci lel e. Mawhna tang khat zong nei nawn lo, sum khutcin vom cia zong nei nawn lo ding hang a, Pasian tawh i kizopna nuam lua ta ding ahi cia, tua pen i manawh hi zen ve aw. Ahi zongin piangthak lote bel hong theihpih ing. Nuam kei, leitung la lunghimawh tam. Si leng la vantung ngah lo lailai ding. Ci phapha ni na hong na telsiam hen la, ka u Lian Bawi kammal khat hong kawm leng. America tuipi panga guaktanga lum pengpangte, ni khat ka unau a movie en kai ve ua. Pheituam sung teng bek khawng tawh omte, tuate sa khawng a emte ka et uh leh ka u Lian Bawi in, hihte pawl hampha sa hi veng aw ci. Bang hang maw ka cih leh, hell a pai ding veve amau leitungah zong nuamsa zaw deuh uh ci. Hong nui phei he hai. Ei la leitungah zong nuamsa lo, hell pai lailai ding ci. Leitungah la uplasi khawng lau. Gam mi hi lo, nuam mahmah le zong nuamsa thei taktak lo. Vantung la tang kei lailai leng sum lo ding hi man. Leitungah la Pasian ompihna a nopna tangin ah vantung la a ngah lai ding. Pasian a bel a, na belh manun thahat a, tua hangin ah Pasian a laptohte hi dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen.